Nous fûmes bientôt sur le quai. Et la canne à pêche à la main, je me dirigeais vers l'océan. Bozo, il est temps de te réveiller. Rien de tel qu'un petit plongeon pour vous réveiller son homme. Mais je suis vite remonté, je ne tenais pas à servir d'appât. Dès que j'eus lancé la ligne à l'eau, je sentis une touche. Après plusieurs petites touches, je sentis que ça mordait. Je n'avais jamais vu tant d'espèces de poissons. Il y avait le requin, vous savez, celui qu'on appelle le marteau. Il y avait aussi quelques espadons. Mais arrêtez, vous êtes fous, alors! En garde, monsieur l'espadon! Prenez ça! Et ça! Et ça! Je me demande où est passé cet espadon. Soudain, je vis un poisson-ci. Je l'attendais de pied ferme. Je vais lui faire une drôle de surprise à ce poisson-ci. Oh, oh, petit malin! Oh, non, voilà! Non, mais vous voulez bien attendre une minute? Un capitaine n'abandonne pas son navire! Oh, oh, Seigneur! Un homme à la mer! C'est là que je rencontrais le requin mangeur d'hommes. Je me croyais perdu. Lorsque tout à coup, je vis une île devant moi. Je nageais comme un fou jusqu'à cette petite île. Je l'atteignis juste à temps. Enfin, j'étais en sécurité. Ou du moins, je me croyais en sécurité. Tout à coup, un tremblement de terre secoua la petite île. Et le sol qui était sous mes pieds s'éleva comme un vol d'oiseau. Je m'aperçus alors que l'île sur laquelle j'étais n'était pas une île. C'était une baleine. Oh, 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 oh. Je me sentis soulevé dans les airs. Et puis soudain, cette bonne vieille baleine me plongea jusqu'au fond de la mer. Je m'agrippais tant bien que mal à mon nouveau copain. Quand je vis arriver sur moi ce vieux requin, l'air affamé, je pris le mort aux dents et je battis tous les records olympiques de vitesse. Je me demande où cet idiot de bozo a pu encore passer. Oh, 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 je sens que ça mord. Bon sang, cette fois je crois que j'en ai pris un gros. Bozo, mais qu'est-ce que tu... Bozo, patron, comment allez-vous? J'avais pris le mort aux dents. Mais un requin m'avait pris le mort aux fesses. Ne le lâche pas, Bozo. Oh. Mais c'est lui qui me tient. Oh, tu es formidable, Bozo. Surtout, tiens bon. C'est une prise sensationnelle. Oui, c'est comme je te le dis, Butch. C'est comme ça que Bozo a attrapé un requin mangeur d'hommes. Tu es sûr que cette histoire de requin est vraie, Bozo? Butch, si je n'ai pas dit l'exacte vérité, je veux bien être mordu par un requin mangeur d'hommes. Il y a des moments où je ferais mieux de me taire.